Rimchaksoa ripengrang sakantikon ia gitalgipa video-na, indimna da·alde gituniko mai dake music-ko ra·rikimna vocal-ko remove ka·gen. Uni gimin ia video-de ong·gen, jerangan changna gita skia, jerangan u·i ra·na skia, na·song video-ko skip ka·gija full watch ka·bone ripengrang. Indimna anga A to Z skia donga, na·song video-ko bon·aona nibo, unode na·song ta·raken changgenmo. Indimna altubea, indimna uara ua application-ara mai dakgipa banoniko man·gen, uarangkoba anga gimikkon skia, indimna banoniko download ka·gen, uarangkoba gimikkon mesoka, indimna video-ko last-ona nibo na·song jerangan changna gita skiamo, jerangan aro cover song-rang tariengachim uarangnade bilongen altubea, indimna original music-ko jakkale na·song cover song tarina gita man·gen, music tarina changjagenchimobomo. Indimna iano music mangmangkosan banobade, saoba saobade jekai anggatagiparangba music-rangko tarina changjamo. Indimna editing mamingna alimlade uinaba donga, indiba music-kon tarina changjaode mai dake an·ching gitko ra·rikgenmo. Gitode cover song ong·bo, je ong·bo an·tang original git ong·bo, mongsongbatgipa music-kon nangtelamo, uni gimin an·chingde music-kon brena gita nanga, tangka gale brena gita nanga, cover song-na mangmangba, indimna permission ra·emna na·song bisongni gitko cover ka·na am·genchimode, bisong permission on·genchimode na bilongen altubea, indiake na·song bini music-ko ra·rike na·song tarie jakkalna gita man·genmo, indimna mingsa gisik ra·atna gita skia, na·song ia video-ni full screen-o nibo na·song ia video-ko, unode na·song pengchenge nikjawane, phone screen-niko pengchenge nikjawa, ong·jaode pengchenge niken, da·o ia angni face cam-ni ja·manode pengchenge niken. Uni gimin na·song full screen-o nibo, indimna jerangan ia channel-ona gital ong·e re·baengachim, channel-ko subscribe ka·e donangpabomo ripengrang. Indimna joljol an·ching da·o phone screen-ona re·na. Skanggipa anga na·songna Play Store-chi re·ange download ka·e mesokatna, indimna Play Store-ko open ka·atenga, ini ja·manode ua application-ko na·song search ka·na gita man·gen. Kema ka·bo. Iano ne, iano search ka·atenga anga. Moises dake search ka·atenga, na·songba indiake search ka·emne ia application-ko download ka·e ra·bo, ini ja·mano open ka·bo, open ka·ani ja·manode da·ode na·songna indike open ong·bagen. Indimna ango net namja, ka·sinsin open ong·naba dongamo. Indimna iano get started nikna gita man·enga. Indimna login-rangko nikna gita man·enga. An·ching kema ka·bo. Advertise ong·engamo. Skip-ko click ka·ataha. Kosako skip-na katachim. Uko skip-ko click ka·atani ja·manode sign in ka·na gita nanggen na·song. Facebook-chima, Twitter-chima, ma Google-chi na·songni namnikachi login ka·bo. Indimna angade Google-chi login ka·atgen. Na·songni login ka·na am·gipa Google account-ko sikdepbomo, indimna Google account-chi login ka·na am·a ong·ode, indimna anga jechiba angade login ka·ataigen ne, indimna anga Google account-kode blur ka·atenga, maina Google account-kode blur ka·na nangtelamo. Indimna ini ja·manode da·ode na·song ua anga Rikramni gitko download ka·e donengamo, uko anga na·songna tarie mesokatgen, indimna download ka·gipa gitchamko na·song tarina gitaba man·genmo. Na·song na·songni namnika gitko download ka·emingna na·song tarina gita man·gen, indimna music rarako ra·rikna man·gen, na·song voice-ko remove ka·na gita man·gen ne, ripengrang. Indimna uko tarina gitara mai dake tarigen uko niatbojok, ua add ingipa donga, record ingipa donga, na·song add-ko click ka·bo, na·songde sakgipinni music-ko jakkalna am·ani giminsamo, indimna jeko aganode cover ka·giparangna bilongen nama, uarangnasa angade ia video-kode ra·bamo, indimna add-ko click ka·atenga, ini ja·mano da·ode na·song badianiko add ka·bagen, file donga, gallery donga, record donga, cloud storage donga, na·songni namnikaniko add ka·bana gita man·gen, na·song badiao donenga, indimna file-niko anga ra·bagen, file-ko sikdepatenga. Ini ja·manode permission bi·engamo, angaba da·osa open ka·e mesokatenga na·songna. Ini ja·manode da·ode na·song iano git donggiparang nakatbagen, indimna angode download-o git mingsasan na·songnasa ade, na·songna tarie mesokna gitasa ade gitkode download ka·e donatane ripengrang, ade gitkode download ka·e jakkalrongja. Da·ode ua last-ni second-o Rikramni gitko nikengabamo, na·songna angni tarie mesokenggipako, indimna iako sikdepatenga. Iako sikdepatani ja·manode da·ode na·song iano nakatbagen deke, ua kosako nikna gita man·enga, vocal, drum, bass, other mo. Na·songde da·ode mamungkoba iano sikdepna gita nangjawa, ianode tangka gamna gitaba nanggen, na·song gipinrangko tarina am·genchim ong·ode, na·song tangka gamna gita nanggen ne, indimna na·songde da·ode free-kosa tarina am·ani gimin, na·songde ua ka·mao last-o submit ingipako click ka·ataibojok, submit ingipako click ka·atani ja·manode, na·song na·songni net-ni kri uploading file inemna percent re·ako nikgen, indimna net-ni kri ta·rakgen ba ka·singen ne, ripengrang. Na·song iako tarina gita, jakkalna gita internet-ko nangtelgen. Indimna 71% ong·enga, 79, 87, 93. Ini ja·manode da·ode 100% ong·a mo. 100% ong·ani ja·mano aro changsatai na·song sengna gita nanggen. Indimna Iano processing ine seako nikna gita man·enga. Na·a single ong·ode ingipa kattani ka·mao processing ingipako nikna gita man·enga. Ia 100 ong·na gita nanggen. Demna ru·ut kal·gen iade. Anga iakode video skip ka·atenga ne ripengrang. A few moments later. Da·ode na·song iano 100% ong·aha mo, demna matchotaha, da·ode iako play ka·atna ne. Anga iako play ka·atna. Ia play ka·na man·jokba mo. Da·ode na·song music-ko knabo. Music-ko knachengbo ne, ripengrang ne. Demna anga sound-ko ka·sinatna man·oba namgenchim, sound-kon ka·sinatna man·jao maina anga uchi mic-niko, mebaniko off ka·bana guala ne. Anga iako play ka·chengaina music-ko. Ini ja·manode anga da·ode gitkoba wate mesokatranggen ne. Ia git ong·aona, git katta ring·aona anga cut ka·e mesokatna mo. Ia na·song dake knana gita man·enga mo. Demna da·ode ua kosako mic dakgipako nikna gita man·enga. Iano ne, ia ripengrang ia nikna gita man·enga. Line-o demna drum-rang donga, demna music-rang donga, aro mic-rang donga mo. Mic-ko galatjoko maidake knagen, knabo ne. Anga mic-ko sale mesokatgen ne. Ia mic-ko nibo, mic-ko galatjokode maidake ku·rang gimahaba mo. Demna da·ode mic-ko anga full on·ataigen. Na·song dake jakkalna gita man·gen mo. Demna da·ode aro iakoba anga ka·manikoba gale mesokatgen ia second-koba ne. Ia na·song dake knana gita man·enga. Na·song dake ianiko music, sorry, gitniko music ra·e jakkalna gita man·gen. Demna cover ka·giparangnasa bilongen nama uade. Ini ja·manode export-ra maike ka·gen ine chanchinaba donga. Export ka·nade ua right side-ni kosako three line dakgipako nikna gita man·enga. Iako sikdebatbo, ini ja·manode iano export ingipako nikna gita man·enga ne. Export ingipako click ka·atbo, ini ja·manode save to device ingipa nikna gita man·enga. Iako sikdebatbo, ini ja·manode na·song jeoba sikdebataiebojok mo. MP3, anga MP3-o save ka·atgen, ini ja·mano export ong·angen, export ong·ani ja·mano na·songna anga iako changsatai play ka·e mesokatgen ne. Uchi file-chi napangemina export ka·a matchotako mesokattaigen. Demna uchi ge·brima baita dake napa gita daknikenga anga. Ino baita ming jakkala uni kri napa mo. Anga file-chi re·angna. File-chi re·angna ne. Ini ja·manode audio-chi re·bana, audio-chi re·bani ja·manode iano dingtang dingtang dake napgen ne, bass-ni dingtang, music-ni dingtang dake napgen iano. Iako na·song ge·san dakemna add ka·dime jakkalna gita man·gen. Play ka·atna first-gipako. O, anga voice-koba da·sio galbana guala mo, voice galgija export ka·e re·ba man·akon. Iarangode inode bass dongja mo. Iano ku·rangba dingtang ong·katbajok, demna music-rangba dingtang dingtang dakemna ge·brima ge·bonga dake ong·kataha ne, da·ode ge·sa, ge·gni, ge·gittam, ge·bri dake ong·kataha mo. Ge·bri dake ong·katjok, maina anga da·si ku·rang remove ka·bana guala ne, ku·rang remove ka·gija iano anga export ka·ba man·a ne. Demna voice-kon anga galbana guala, zero ong·e galbana guala. Na·song iako galbo mo, iako galbo, iako, ia voice-ko galbo, voice-ko galani ja·mano, zero ong·e galani ja·manode, iano three dot, oh, sorry, three line-ko sikdepe, iano export, save to device, ini ja·mano speaker track ba audio mix, indiake iano na·song jekoba minggnioniko jakkalna gita man·gen. Demna separate track iaha nambatgen, ia nambatgen, number 1 mo, kema ka·bo, da·sio anga speaker-ni agan man·akon, separate-ni sachim, demna iano MP3-o tari jakkalbo, import ka·e, sorry, export ka·e jakkalbo, save ka·e jakkalbo, anga changsatai save ka·atgen. Save ka·atani ja·mano na·songna anga play ka·pilatgen ne. Da·siode an·ching ge·bri nakata, demna da·ora baita ge nakata niriknade na·song. Da·ode ge·gittamsan jakkalani gimin, sorry, ge·gittamsan dongrikani gimin, ge·gittamsan nakatgen uchi. Ia ge·sa, ge·gni, ge·gittam mo, ia ge·gittam dongenga, uni gimin da·sio ge·bri nakata, da·ode ge·gittam nakatgenok ne. Anga changsatai audio-na re·bataina, ia nibo mo, ia nibo ne. Iade bass mangmanggipa ne, bass mangmanggipa iade, ini ja·manode. Iaba dingtang mancha nakatbajok mo, iaba aro dingtang ong·gen ne. Iaba dingtang. Iakora na·song maike apsan chapdime jakkalgen ine chanchiengnaba donga. Anga example-na gita Alight Motion-chi re·anggen, je na·song editing application uchinaba re·angna gita man·gen. Demna na·song audio editing donga, audio editor donga, audio uchiba re·angna gita man·gen. Anga create project-ko click ka·emna ia plus-ona re·bae audio ingipako sikdebatenga ne. Ini ja·manode all-chi re·angna, song-chi re·bana. Ini ja·manode iano, knabo. Anga ia ge·sa, ini ja·manode aro ge·gni dongkuenga mo, aro ge·gni dongkuenga, ia second-gipa, ini ja·manode iade per second jeba ong·aigen. Ini ja·manode ia gittamgipa ne, anga gittamgipa, ia da·ode na·song git gam·jaojok, kali music-rara ong·kenok, anga na·songni iako play ka·e mesokna ne. Play ka·e mesokatna. Na·song dake tarie jakkalna gita man·gen mo. Bilongen altua na·song jerangan original music-ko jakkalemna an·tang cover ka·na gita am·enga uarangnasa angade ia video-kode ra·baa ripengrang, ia video-ko chakchike nianina sakantikon mitela.